Sevgili izleyenler, paten kaymak eğlenceli olduğu gibi bir o kadar da faydalı bir spordur. İşte bu alanda hizmet veren işletmemiz var sırada. İşletmemize konuk olduk ve Sayın Tolga Kaan Sandıkçı ile Rüya Tamtürk'le hoş bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz. ...1829'da Fransa'da tekerlekli patenin bulunmasından 10 yıl sonra İngiltere'de ilk tekerlekli paten yapıldı. Ama bu sporun yaygınlaşması New Yorklu James L. Plimpton'un 1863'te kauçuk yastıklı 4 tekerlekli pateni bulmasından sonra oldu. Amerika ve İngiltere'de yaygınlaştıktan sonra bütün dünyaya yayılan paten sporu son yıllarda ülkemizde de popülerliğini arttırmıştır. Ben Almanya doğumluyum. Almanya'dan 2008 yılında İstanbul'a geldim. Buz 24'ü kurdum. Bir vizyonum vardı. Yani buz patenden başlayıp yani paten sektöründe Türkiye'deki insanlarımızı ya da vatandaşlarımızı, arkadaş çocuklarımızı başka şeylerde olduğunu göstermek, spesifik ürünlerimizle ilgili tanıştırmak istedik yani. 2008 yılında kuruldu. 2 mağazamız var. Biri Bakırköy'de, biri de Kalamış'ta. Bir de internet üzerinden satış yapmaktayız. Bizim ürünümüz biraz üst kalite. Daha çok buz pateni. Sporculara hitap ediyoruz. Buz hokeyi malzemeleri. Tekerlekli patenler ama tabii profesyonel tekerlekli patenler. Yani agresif paten, slalom patenleri. Bir de profesyonel kaykaylar var tabii ki. Yani daha çok spesifik ürünleri satıyoruz. Her seviyeye göre farklı paten kaliteleri vardır. Bu sertlik amaçlı patenlerin sertliğinden kaynaklanır. Teker kalitesinden, rulmandan, tekerlekli patenler. Bunların hepsi mevcuttur. Tolga Sandıkçı sözlerinin sonunda paten sporunu daha geniş kitlelere duyurabilmek için gerçekleştirdikleri aktiviteleri dile getiriyor. Avrupa'da tabii ki bu sporlar çok yaygın. Yani tabii ki onların daha çok şehirler altyapısı çoktan sahiplerdi. Bu son 2 yıldan beri, 3-4 yıldan beri bayağı bir Türkiye'de bir hareket var, bir patlama mı diyelim. Bu da tabii belediyelerin kaynaklanan bir şey. Yani caddeler düzeliyor, sahiller güzelleşiyor. İnsanlar, halkımız artık sporu yapmaya kuvvet veya cesaret alabiliyorlar. Yarışmalar yapıyoruz. Şehirler arası yarışmaları başlatacağız ileride. İstanbul, İzmir, Antalya'da düzenli Türkiye Kupası da hedefliyoruz. Yani böyle çocuklar bunları istiyorlar. Yani sadece paten kaymak değil, bir aile içinde olmak istiyorlar. Yani bir paten ailesi gibi bir şey istiyorlar. Bizim markalarda bunlar mevcut yani. Biz çocukların birebir oluyoruz. Event olsun, yarışma olsun, workshoplar yapıyoruz. Çocuklara nasıl düzgün kayacağını öğretiyoruz. Tabii ki Paten 34'ten birlikte. Bizim kendi ekibimiz var, agresif patenciler. Bunlar merdivenlerden atlıyorlar, borulardan atlıyorlar. Bunlar bizimkiler de orada workshoplar yapıyor. Yani eğitim veriyor çocuklara. Zevk alsınlar diye. Çünkü bir futbol kursu gibi yani futbol kulübe gittiğiniz gibi o futbolcu da bir hoca oyuncuya bir şey öğretiyor. Nasıl çalım atacaksın diye mesela. Biz de onları öğretiyoruz. Yani çalım atmak değil de yani spor bu hareketler nasıl yapılır daha kolaylaştırıyoruz yani. Son yılların popülerliği artan sporlarından bir tanesi de paten sporudur. Özellikle büyük şehirlerde belediyelerin çalışmaları sayesinde paten sporu için birçok alan yapılmıştır. Artan ilgi ve talep ile birlikte paten sporu alanında eğitim veren kurumlar da kurulmuştur. İsmim Rüya Tamtürk. 5 yaşından beri
patenle uğraşıyorum, paten kayıyorum. Son 2 senedir de eğitmenlik yapıyorum. Paten dersi 34 adı altında. Aslında Volkan Ülker'in kurduğu bir kurum. Bundan 2 sene önce paten sporuna bir potansiyel olduğunu ve gençlerin, aslında sadece gençlerin değil, çocukların, gençlerin ve yaşlıların da hatta ilgi duyduklarını ve bu potansiyelin olduğunu görünce ufak ufak ders vermeye başlayıp sonra bunu bir kurum haline getirmeye karar verdi. Çünkü hem keyif aldığı bir spor hem de insanların keyif aldığını görünce böyle bir şey kendiliğinden oluştu. Paten sporu her yaşa uygun sporlardan bir tanesidir. 3 yaşından itibaren yapılabilen bu sporun tehlikeli olmaması için kask ve dizlik gibi ekipmanların kullanılması önemlidir. Şimdi paten yapmanın bir yaşı evet vardır. Bu 3 yaş itibariyle başlar. Çok küçük gelebilir size bu yaş ama evet 3 yaşında öğrencilerimiz bulunmaktadır. Çünkü artık 3 yaşındaki çocuk kendi ayakları üzerinde dengeli bir şekilde durabildiği için ve el-göz koordinasyonunda başarılı olarak sağladığı için paten için uygundur. Üst kriter, böyle bir kriter yok aslında. Şöyle örnek verebilirim. 70 yaşında öğrencimiz var. Heves etmiş, yıllardır içinde kalmış, yapamamış. Burada bizim eğitim verdiğimizi görünce şöyle bir dahil olmak isteyip sonradan birkaç tane ders alan 70 yaşında bir öğrencimiz var. Kilo, yaş kesinlikle bir kriter değildir. Şişman olmak, zayıf olmak asla bir kriter değildir. Günümüzde çok popüler bir spor olduğu için bir de bu popülaritenin de farkında olduğu için birçok satıcı her yerde paten satılıyor. Kırtasiye patenleri dediğimiz çok kötü patenler var. Giyiyorsun, gitmiyor, tekerlekler dönmüyor, amacına hizmet etmiyor dönmediği için tekerlekler. Çok çabuk deforme oluyor. Verdiğin para çok fazla olmasa dahi çok çabuk deforme olduğu için bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra çöp oluyor. Bu sebepten dolayı gerçekten bu sporu seviyorsan eğer biraz daha düzgün bir paten almanın gerçekten faydası olduğunu düşünüyorum. Bunlar nelerdir diye konuşacak olursak farklı paten çeşitleri var. Başlangıçta biz fitness modeli dediğimiz bir pateni tavsiye ediyoruz öğrencilerimize. Biraz daha botu yumuşak, daha konforlu, çok fazla manevra kabiliyeti güçlü, lastiklerinin boyutu, aralıkları, yumuşaklığı, bunların hepsinin tabii önemi var bu spor için. Her sporda olduğu gibi bunda da detaylar var tabii. Sözlerinin sonunda Rüya Tamtürk paten yapmanın faydalarını dile getiriyor. Çocuklar için en büyük faydası zaten dengedir. Paten sporu gerçekten denge ihtiyacın duyduğun, denge gerektiren çok önemli bir spordur. Diğer bütün denge sporlarına ciddi anlamda bir altyapı kazanabileceğin bir spordur. O yüzden denge odaklı çok önemli bir spor olduğunu söyleyebilirim. Bunu söylüyoruz zaten ailelere. Onun dışında dediğim gibi el-göz koordinasyon, onun dışında kendine güven, kendi başına bir şeyleri başarabilme özgüveni, bu sporu öğrenince aldığın keyif de tabii ki cabası, o özgürlük ruhu, çocuklardan yetişkinlere geçtiğimiz zaman ciddi anlamda kondisyon ve kardiyo çalışabileceğin ve bunları elde edebileceğin bir spor. Ve çok, yani özgürlüğüm gerçekten tam anlamıyla hissedebileceğin yegane sporlardan biri olduğunu düşünüyorum ben paten sporunu.